Tini kwrak salni salo YTF ni bwkhaktwi kaisa kotorma bike rally khlaijak hohom dotom khe. O bike rally o manjakha EM Runel Debbarma, YTF Lefunga Committee ni adong Dipok Debbarma no khobwi kwbangma nangnai soknai adongrok. Khanai naidi chini mangpili ni bisingtwi tamo sakha o bike rally khaimano twiwi. Bureau Report, North East Tripura. Bai kwmai thangbai ka chini laibuma. Hapung hatai twima twisa bebak chini se. Tongthok chathok khe chwngli tonglaimani se. Hapung hatai twima twisa bebak chini se. Tongthok chathok khe chwngle tongwi tongma se. O takhukrok. O bukhukrok. O takhukrok. O bukhukrok. Phaidi chobao, phaidi chobao. Thansa wnglai sinai. Thansa wnglai sinai. Tini 25 tarik, 25 February, 14 Bujongnagar Wakhinagar nangwi Lefunga ground ni simi chwng je 14 Bujongnagar je elaka tongmani, joto jagano chini siklarok YTF ni luaiji bai bike rally khaijagwi tongo. Tai chwng Bujongnagar Wakhinagar simi all Tripura o no, joto amchai no, joto ADC constituency o no YTF, Youth Tripura Federation ni wngwi o bike rally khaijagwi tongo. Tini o bike rally o chini YTF ni 14 Bujongnagar ni president bo tongo, manjak phaikha, Boromoni Prashanto Debbarma. Tei chini block president Dipok Debbarma manjak phaikha, tei district ni secretary rok tongo. Tei joto YTF ni adong rok phai manjak phaikha aro. Omono chini thansa ni phan, haikheno chwng bubagrano logi tongnai, siklarok abo thansa kho. Ebong bwskangni salo bo o chini lorai o, chini manthai sokthai mannani je lorai o, chwng bubagrano ukulukti phan ri thangnai. O message no rwi o, tini o bike rally khaijagwi tongo. Boroni simi chengwi phuru jora paijak. Tini chini Lefunga amchaini simi, Lefunga ground ni simi, yang chini Mandai constituency ni je chaita DC khobjakmani, RC Nagar South, RC Nagar, Lakshmipur, Purunobadi, tei omoni sate sate Lefunga ni under je 10ta DC oro bo thangnai. Tai je Simna constituency ni tinta VC khobjago, oro bo chwng bike rally khai, mane rally chopjago gurinai. Tini je rally khaijani tamo message tongnai lukurokno, bobo hai message tongnai? Omono message chwng lukurokno, chwng thansa khai chwng bubagrano logi ri tongnai, chini siklani phan chwng bubagrano ri tongnai, ebong chini manthai sokthai message chwng bubagrano logi ri tongnai. Sir, tini o bike rally